Ҫак эрнере суд приставӗсемпе налук службин ӗҫченӗсем патшалӑх умӗнчи парӑмран пӑрӑнакан усламҫӑсемпе кӗрешме рейда тухрӗҫ. Черетлӗ тӗрӗслевӗн пӗтӗмлетӗвӗсемпе малалла тӗплӗнрех. Чӑваш Енри харпӑр хӑй ӗҫлесе услам тӑвакансен тупӑшӗн пӗр пайне патшалӑх хыснине хывмалла. Анчах чылай усламҫӑ ҫакна пурнӑҫлама васкамасть. Яваплӑхран тарма хӑтланни усӑсӑр. Парӑм пирки аса илтерекен ҫырӑва илнӗренпе 10 кун иртнӗ пулсан харпӑрлӑхри япалана суд приставӗсем арестлесе аукциона тӑратма пултараҫҫӗ. Калӑпӑр, Шупашкарти ярмӑрккӑ суту-илӳ лапамӗнчи предпринимательсенчен иртнӗ тӗрӗслев хыҫҫӑн 70 пин тенкӗ шыраса илнӗ, сутмалли ҫичӗ тӗслӗ тавара арестленӗ. Пӗтӗмпе кӑҫал 770 парӑмҫӑпа тӗл пулнӑ. Вӗсенчен 109 юридици сӑпачӗпе тата 661 харпӑр хӑй ӗҫлекен предпринимательтен пӗтӗмпе 5 миллиона яхӑн укҫа шыраса илнӗ. 878 пин тенкӗлӗх арест тунӑ.